le lys. Des nuages planant comme des vols d'autour, ombraient des pans de ciel et des coins de pelouse. Nazareth regardait, souriante et jalouse, ses filles vers le puits s'en aller tour à tour. Attendant de l'époux le fidèle retour, sur la pierre du toit veillait la chaste épouse. Judas, qui devait être un jour parmi les douze, jouait avec Jésus sur les prés d'alentour. Un lys dans la verdure ouvrait son blanc calice. L'enfant Dieu lui sourit, l'autre, dans sa malice, s'en va de son pied nu froidement le briser. Et Jésus, tout chagrin de ce plaisir farouche, prend la fleur et la porte à sa divine bouche. Le lys garde toujours le parfum du baiser.